ברשות מרנן ורבם רבותי, איך האב געוואלט רעדן וועגן די עניינים פון אלע ליל פסח. די ר"ן אין סוף ערבי פסחים, און די זעלבע זאך אין רמב"ן דא אין ערבי פסחים דף קי"ז, שטייט אין רמב"ן אזא לשון, אומר עליו ברכת השיר, אויף די הלל, מהי ברכת השיר, רבי יהודה אמר יהללוך ה' אלוקינו. זאגט דער רמב"ן, קיבלתי מפי מורי רבי יהודה זצ"ל שקיבל מרבו רבי יצחק בן אברהם שהלל בליל פסחים טעון ברכה אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לגמור את ההלל, הלל פסח איז טעון ברכה. והביא ראיה מן הירושלמי. אבל הגאונים ז"ל הזכירו בשם רב צמח שאין מברכים עליו מפני שחולקים אותו. ער רעדט דא אוודאי הלל ליל פסח, דערווייל רעדט ער נישט וועגן הלל בית הכנסת, רעדט ער וועגן הלל וואס מען זאגט אין די הגדה, נאך אין הגדה, און די גאונים זאגן וויבאלד אז ס'איז דא א הפסק אינמיטן פון שולחן עורך קען מען נישט זאגן קיין ברכה. אבער ער ברענגט דאך והקשו לעצמם שהרי אחר המברכים יהללוך, דאס איז געווען ביי זיי פשוט אז מען זאגט יהללוך, דאס איז די לשון המשנה, ושנינו כל שטעון ברכה לאחריו טעון ברכה לפניו, איז ווי קען מען זאגן אז נישטא קיין ברכה לגמור את ההלל? איז איז ער רעדט דא ארום צו פארענטפערן די רבי יצחק בן אברהם הצרפתי, אבער ער האלט זאגט ער אז ס'איז טעון ברכה, אזוי האלט ער. וויבאלד אז ס'איז דא יהללוך איז דא ברכה לגמור את ההלל אויכעט. עוד מצאתי במסכת סופרים ברענגט דארט דער רמב"ן אויף אן ארט. ראיה לדברי רבי יצחק ז"ל, דתנא התם רבי שמעון בן יהוצדק אומר, אלו שמונה עשרה ימים ולילה אחד יחיד גומר בהם את ההלל, ואלו הם שמונת ימי חנוכה, יום טוב ראשון של עצרת, יום שמיני עצרת ויום ראשון של פסח. ומצוה מן המובחר לקרוא הלל בשתי לילות של גלויות בית הכנסת ולברך עליהם ולאומרה בנעימה ולקיים מה שנאמר נרוממה שמו יחדיו. ברענגט ער פון מסכת סופרים אז ס'איז דא א דין הלל בבית הכנסת, און אויף דעם זאגט ער וכשהוא קורא אותו בבית אינו צריך לברך שכבר בירך ברבים, וויבאלד אז ער האט שוין געבענטשט ברבים בית הכנסת, דאן איז אלע זיינען מודה אז ס'איז נישטא קיין ברכה בבית בשעת אכילת הפסח. מכאן נראה, פון דא איז א ראיה זאגט ער, שכשהוא קורא אותו בבית טעון ברכה שהוא בכלל ימים שהיחיד גומר את ההלל, שטייט דא אז דאס איז פון יחיד ימים שהיחיד גומר את ההלל, נאר עס שטייט אין מסכת סופרים אז ס'איז דא א מצוה מן המובחר לקרוא את ההלל בליל פסח, און בשעת בית הכנסת, און וויבאלד ער האט שוין געבענטשט לגמור את ההלל בית הכנסת איז נישטא קיין ברכה בבית. פרעגט ער אויף דעם א קשיא, דאס איז אלץ מסכת סופרים, פרעגט ער אבער גמרא דידן, אין גמרא ביי אונז אין מסכת פסחים, תנא לה דרבי שמעון בן יהוצדק, 18 ימים גומר בהם את ההלל ולא קתני לילה של פסח, ביי אונז גמרא שטייט רבי שמעון יהוצדק זאגט 18 ימים שהיחיד גומר את ההלל און שטייט נישט קיין לילה של פסח. זאגט דער רמב"ן זו אינה סברא דהתם הלל דעל עשיית מצוות לא קתני, דאס איז אן אנדער הלל זאגט ער, ס'איז הלל על עשיית מצוה, הלל על עשיית מצוה זאגט ער איז ווערט נישט דערמאנט אין די מספר הימים, 18 יום שהיחיד גומר את ההלל, דאס איז הלל שעל עשיית הפסח. הלל שעל עשיית המצוה. וואס איז דאס הלל שעל עשיית המצוה? וואס איז דאס? פשטות מיינט דאס הלל על אכילת הפסח. אין לשון הרמב"ן שטייט, לשון הר"ן שטייט הלל על אכילת המצה, באלד מען זעט. איז שטייט דא אין דעם רמב"ן למעשה אז די דין הלל וואס מען זאגט ליל פסח, וואס דער רמב"ן האלט אז ס'איז מעיקר הדין און מען דארף זאגן הלל מיט א ברכה סיי אז ער האט געזאגט בית הכנסת, אבער ס'איז נישט קיין הלל וואס די יום איז מחייב, נאר ס'איז הלל על עשיית מצוה. פארקערט מצד די יום שטייט אין גמרא אין מגילה אז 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 הלל איז נאר ביום נישט בלילה. מזרח ש, די גמרא לערנט עס פון א פסוק מזרח שמש עד מבואו. נאר דער הלל איז על עשיית מצוה דאס שטייט נישט. דאס דאס איז די שיטת הרמב"ן. איז למעשה שטייט דא אז דער הלל וואס מען זאגט ליל פסח, איך זאג ווייטער נישט פון בית הכנסת, דער הלל וואס מען זאגט בשעת אכילת המצה ביי פסח, דער הלל איז א הלל על עשיית מצוה, נישט קיין הלל וואס די יום איז מחייב, אזוי שטייט דא. אבער ער ברענגט אין די נושא צו מען זאגט א ברכה אדער מען זאגט נישט קיין ברכה, האט ער מדקדק געווען פון מסכת סופרים אז מען דארף יא זאגן א ברכה, נאר ווען ער זאגט בית הכנסת דארף מען נישט זאגן קיין ברכה. און ער ברענגט נאך צוויי ראיות, מ'וועט נישט אריינגיין צו די אלע ראיות, עס איז א גרויס אריכות דארטן. עכשיו למדנו מכלל הדברים שהלל זה בליל פסח טעון ברכה לגמור את ההלל. און אז זאגט ער מסברא פון מסכת סופרים. זאגט דער רמבן, אוודאי איז דאס אזוי זאגט ער, תמה על עצמך, אין לך איך לא יהיה טעון ברכה שאין לך הלל חובה כאחרי הפסחים שהוא שעת גאולה, נישטא קיין גרעסערע חיוב הלל ווי אזוי ווי הלל פון אחרי הפסחים שהוא שעת גאולה, שעת גאולה איז מחייב הלל, דאס איז א גמרא אין פסחים קי"ז. נביאים תיקנו לבני ישראל, על כל פרק ופרק, על כל צרה זו דבר, ושנגאלים אומרים את על גאולתם, די עיקר הלל איז על עבדי גאולה, שעת גאולה. וכן שנינו זה וזה טעון הלל בתחילתו וסמכוהו על המקרא הזה אשר יהיה לכם כי נתקדש ליל החג, ולמה לא יברכו. זאגט ער אז ס'איז הלל מעיקר הדין, פארוואס זאל נישט זיין קיין ברכה? אזוי פרעגט ער דא. איי די גאונים זאגן ס'איז דאך א הפסק, זאגט ער אז ס'איז א הפסק לצורך המצוה איז נישט קיין הפסק, דאס איז א נושא פאר זיך. איז לכאורה ביידע רמבן'ס איז א סתירה מיניה וביה. דער רמבן האט אנגעהויבן אין אנהייב צו זאגן אז אז דער הלל איז א הלל על עשיית מצוה, ס'האט נישט מיט דעם יום, און שפעטער זאגט ער אז די הלל איז א הלל פון שעת הגאולה, אין לך הלל שיהא טעון שהוא שעת גאולה, ער זאגט פריערט אז ס'איז הלל צוליב עשיית מצוה, און דא זאגט ער ס'איז א הלל צוליב שעת הגאולה. ווי לערנט מען ביידע רמבן'ס צוזאמען? די זעלבע שאלה איז דא אין ספר המצוות, די זעלבע שאלה, די זעלבע שאלה איז דא אין ספר המצוות. אין ספר המצוות אין די שורש הראשון איז דא א לשון הרמבן, וואס דער לשון הרמבן איז אזוי ווי דער רמבן אין סוף און נישט אזוי ווי דער רמבן מלכתחילה. דער רמבן רעדט דארט מיט דער רמבם צו הלל איז דאורייתא הלל דרבנן, וועלכע הלל איז דאורייתא, וועלכע הלל איז דרבנן, ער רעדט א גרויסע אריכות רעדט ער דא. אבער ער ברענגט אונזער גמרא. זאגט ער, מה שאנו קוראים הלל זאגט ער איז תקנת נביאים זאגט ער, אבער מיר זאגן מיר פסח זאגט ער, זאגט ער דאס איז הלל צו גאולת מצרים, און זאגט ער הלל צו גאולת מצרים מעיקר הדין. און אזוי שטייט דא די לשון. ער ברענגט די דרשה פון אשר יהיה לכם כי נתקדש החג, יאמר הנביא כי ישירו לקל המושיע אותם מיד סנחריב כאשר אומרים בזה נתקדש החג, והוא ליל אכילת חג הפסח שהיו משירים בקול גדול, לבלעם פרק איגרא, און זאגט ער אז דער דין זאגט ער איז נראה מדברים שמן התורה, און פארוואס איז דאס מן התורה? דאס איז הלל פון גאולה, אזוי זאגט ער דא. און זאגט ער אז הלל פון אכילת הפסח איז דאורייתא, פארוואס? ווייל ס'איז הלל פון שעת הגאולה זאגט ער. שטימט דאס מיט די רמבן ביי אונז? אבער די רמבן האט פריערט געזאגט ס'איז הלל על אכילת המצוה, על מעשה על עשיית מצוה, ווי שטימט אן ביידע רמבן'ס? איך האב געוואלט רעדן ווייטער וועגן דעם, למעשה מיר האבן געזען אין רמבן איז דא צוויי דעות, איין דעה וואס איז דא אין רמבן, וואס דער רמבן האט געזאגט פון רבי יצחק אז ס'איז נישטא בכלל קיין ברכה אויף הלל פסח, דער רמבן האט געזאגט אז ס'איז דא א ברכה הלל פסח ווייל ס'איז דא יהללוך, נאר דער רמבן זאגט ווען מ'זאגט צו בית הכנסת האט ער שוין געפטר'ט. אין טור איז דא א דריטע שיטה. אין טור שטייט אזא לשון, בענין ברכת ההלל איכא פלוגתא, דער ריצב"א היה מברך עליו שתי פעמים אחת קודם אכילה ואחת לאחר אכילה, ברענגט אז דער ריצב"א פלעגט בענטשן צוויי מאל, והרי"ץ גיוס כתב שאין לברך עליו כלל לפי שחוקרים אותו לשניים, לפני הסעודה ואחריו, ואם כן איך יברכו יש פוסקים אותו באמצע. דאס הייסט אז ער ברענגט די שיטה פון רבי יצחק בן אברהם, דאס איז דער ריצב"א, וואס וואס ער זאגט אז הלל ביי פסחים טעון ברכה, און ער ברענגט פון בשם רב צמח ברענגט ער אז ס'איז נישטא קיין ברכה מפני שחוקרים אותו, דאס איז די צווייטע שיטה וואס די טור האט געבראכט. דאס איז די צווייטע שיטה איז א שיטה וואס דארף האבן א ביאור. טאמער איז דא, מען דארף בענטשן און ס'איז דא א הפסק, איז בעסער זאל מען נישט מפסיק זיין, פארוואס טאקע מען איז מפסיק? איז דער טעם וואס מ'איז מפסיק איז אין אבודרהם שטייט אז די טעם וואס מ'איז מפסיק ווייל מען וויל האבן אויף די כוס שלישי נאך א כוס אויף די הלל דערפאר מאכט מען א הפסק, איינער ברכת המזון איינער הלל, און אין לבוש און אין גאון שטייט א צווייטער טעם אז דער ערשטע הלל איז א הלל אויף גאולת מצרים דאס איז דער ערשטע האלבע און די צווייטע האלבע איז א הלל אויף די גאולה העתידה. אבער אבער ס'איז נישטא קיין סיבה בעצם מפסיק זיין, נאר ס'איז דא עפעס א ענין פון מפסיק זיין. טאמער מעיקר הדין איז דא א דין ברכה, ווי מאכט מען א הפסק צו פארלירן די ברכה? מ'וועט זען באלד מיישב זיין דעם ענין. אבער אבער דער ערשטע שיטה איז גאר שווער, וואס הייסט מ'איז מברך עליו צוויי מאל? ס'איז דאך איין הלל, דער הלל איז מחייב ברכה, ווי מאכט מען א הלל צוויי מאל? אפשר האלט ער אויך דער טעם אז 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 ס'איז דא א הפסק, אבער אבער מ'גייט מפסיק זיין און מ'גייט מאכן א ברכה שאינה צריכה, די הלל איז איז איין הלל, און אויף דעם הלל איז דא די ברכה, ווי מאכט מען א הפסק און מאכט צוויי ברכות, וואס איז וואס איז פשט אין די ריצב"א וואס ער ברענגט דא? נושאים וואס וואס מ'דארף האבן א ביאור. איך האב געוואלט רעדן נאך א נושא. עס ווערט געבראכט בשם ר' חיים אין די הגדות פון בריסק, אין הרי קדם ברענגט ווערט עס געבראכט בשם ר' חיים, אז ר' חיים האט האט געפרעגט א שאלה, אין רמב"ן ברענגט בשם די מסכת סופרים, אז ווען אז אז ווען מען מאכט מען זאגט הלל אין בית הכנסת איז נישטא קיין דין הלל איז נישטא קיין ברכה אויף די הלל פון אכילת המצה און הפסח, נישטא קיין ברכה. ר' חיים האט געפרעגט איין זאך, וואס איז די פשט אין מסכת סופרים? ס'דא א דין הלל אין בית הכנסת? נישטא. איר זאגט אז ס'דא א דין הלל אין בית הכנסת, בסדר, זאגט מען זאגט מען א ברכה, מ'זאגט דאך מען א ברכה. נאכדעם וואס מ'זאגט בית הכנסת, איז דא א דין הלל איצטער זאגן מיט מיט די פסח מיט די מצה זאגן נאכאמאל הלל צו נישט? אויב ס'איז דא אזא דין פארוואס זאל נישט מאכן קיין ברכה? אויב ס'איז נישטא אזא דין איז וואס דארף איז וואס פארוואס טוט מען דאס? טוט דאס נישט בכלל, פארוואס טוסטו דאס? דו האסט שוין יוצא געווען בבית הכנסת, וואס גייסטו זאגן נאכאמאל הלל? נאך וואס זאגסטו? ס'איז דא הלל בית הכנסת, ס'איז דא הלל אויף די סדר, אויף די פסח, אויף די מצה, איז דא א צווייטער הלל, ווי דער רמב"ן רופט עס אן הלל עשיית מצוה, פארוואס זאל נישט מאכן קיין ברכה? אזוי האט געפרעגט ר' חיים. איז ר' חיים האט דא געזאגט א יסוד, אביסל פארטייטשט ר' חיים, אבער דער יסוד שטייט אין ר' חיים, אביסל פארטייטשט ר' חיים. ר' חיים האט געזאגט א יסוד, איך וועל באלד רעדן וועגן דעם מער בהרחבה, אבער ר' חיים דא האט מקצר געווען דעם יסוד ווי איך רעדן שפעטער מער בהרחבה, אז למעשה איז דא צוויי הלכות אין די דין הלל וואס מען דארף זאגן ליל פסח. ס'איז דא איין דין השיר יהיה לכם כליל התקדש החג. השיר יהיה לכם כליל התקדש החג, איז שטייט אין רמב"ן וואס מען האט געבראכט אין ספר המצוות, דא האט מען אויך געלערנט אז ליל התקדש החג, וואס איז שעת הגאולה, שעת הגאולה זאגט מען הלל. יציאת מצרים האט א באזונדערע ענין, חייב אדם לראות עצמו כאילו יצא ממצרים, ששעת גאולה מען זאגט הלל. דאס איז איין הלכה. די צווייטע הלכה וואס ר' חיים האט געזאגט, איז דא א דין הלל זאגן מיט די הגדה צוזאמען, האט ער געזאגט, ווייל הלל גייט צוזאמען מיט די הגדה, און מען דארף מיט די הגדה צוזאמען זאגן הלל. דאס איז א צווייטער הלכה. און דער הלל ווייזט אויס האט רבי חיים געהאלטן אז ס'איז א טייל פון די הגדה, ס'איז נישט קיין חיוב פאר זיך. האט ער געזאגט אז אויף די דין הלל פון אשירו יהיה לכם כי לנס חדש החג איז דא א דין ברכה, א חיוב הלל, שעת הגאולה. אויף די הלל וואס קומט מיט די הגדה, דארט נישטא קיין דין ברכה. אזוי ווי די הגדה אליין האט נישט קיין ברכה, איז די הלל וואס קומט צוזאמען מיט די הגדה האט אויך נישט קיין דין ברכה. ממילא האט ער געזאגט אזוי, ווען ער מאכט נישט קיין הלל אין בית הכנסת, איז ווען ער קומט זאגן הלל אויף א שולחן, ווי ער רופט עס אן על שולחנו בבית, דאס איז הלל וואס האט ביי זיך צוויי דינים, ס'האט א דין הלל מצד די דין אשירו יהיה לכם כי לנס קדש החג, און ס'האט א דין הלל מצד די הגדה, איז הגם אז מצד הגדה דארף מען נישט זאגן קיין ברכה, אבער וויבאלד אז ס'איז דא דא א קיום דין הלל פון אשירו יהיה לכם כי לנס קדש החג, איז דא א דין הלל. איז דא א דין ברכה, אנטשולדיגט. אבער ווען ער האט געזאגט אין בית הכנסת האט ער שוין יוצא געווען דער הלל פון אשירו יהיה לכם כי לנס קדש החג, איז ממילא זאגן נאכאמאל מיט די הגדה דארף מען זאגן נאכאמאל, ווייל ער האט נישט יוצא געווען די דין הלל מצד די הגדה, אבער ברכה נאכאמאל דארף מען נישט זאגן, ווייל די דין הלל פון הגדה האט נישט קיין דין ברכה, נאר די דין הלל פון אשירו יהיה לכם האט א דין ברכה, און נישט די הלל פון די הגדה. דאס איז די רייד פון ר' חיים. וואס ר' חיים איז נישט מבאר גענוג אין זיינע מהלך, פארוואס זאגט מען בכלל הלל אין בית הכנסת? אויב קען מען דאך יוצא זיין ביידע עניינים פון הלל קען מען יוצא זיין שפעטער אויכעט, מען קען יוצא זיין ביידע עניינים שפעטער, מען קען יוצא זיין סיי די הלל פון אשירו יהיה לכם און סיי די הלל פון די הגדה, וואס דארף מען בכלל זאגן בית הכנסת, אויף דעם רעדט ער נישט, באלד וועט מען זען. אבער אבער וואס ער זאגט אז ס'איז דא טאקע צוויי דיני הלל, דאס איז די יסוד פון ר' חיים. וויבאלד אז ס'איז צוויי דיני הלל האט ר' חיים האט דאך געזאגט דעם יסוד. ס'איז דא צוויי הלכות פון הלל, און די דין ברכה איז נאר אין די דין פון אשירו יהיה לכם, און דארט אין די דין אשירו יהיה לכם איז דא א דין ברכה. אבער ווען ער האט יוצא געווען איז זאגן נאכאמאל אין ביי די עסן דארף ער זאגן נאכאמאל מיט די הגדה, מצד הלל פון די הגדה, אבער אויף דעם הלל איז נישטא קיין ברכה. דער יסוד פון ר' חיים איז איז זייער שווער אין רמב"ן, זייער שווער, די גאנצע מסכת סופרים איז דאך א רמב"ן מיט א ר"ן דארטן, ביידע צוזאמען, זייער שווער. דער רמב"ן האט געזאגט א יסוד אז הלל פון אכילת הפסח איז דא א דין ברכה, דאס האט ער געזאגט, אויף דעם האט ער זיך געדונגען מיט די ריצב"א. ער האט געזאגט, ווען ער האט געזאגט אין בית הכנסת דארף ער נישט זאגן קיין ברכה, אבער די גאנצע רמב"ן מיט די גאנצע ר"ן וואס זיי רעדן דא, רעדן דא אויף די הלל פון הגדה וואס וואס רבי חיים רופט עס אן. נאך מערער, די רמב"ן האט געפרעגט א שאלה פארוואס אין ערכין דף י' ווערט נישט דערמאנט די הלל לפסח, זאגט ער הלל דעל עשיית מצוה לא קתני. טאמער ווי ר' חיים לערנט, וואס דארף איך זאגן הלל שעל עשיית מצוה לא קתני? אין די שמונה עשר יום זאגט מען די הלל וואס מען זאגט א ברכה אויף דעם, א חיוב הלל, אבער דער הלל פון אכילת הפסח, די אכילת המצה בזמן הזה, דאס איז דאך נישט קיין הלל וואס האט א ברכה, עס איז הלל וואס איז א חלק פון הגדה, פארוואס דארף עס שטיין אין אין מסכת ערכין? און די גאנצע רמב"ן רעדט דאך אויף דעם דין הלל, און ער זאגט ווען ער האט געזאגט בית הכנסת האט ער שוין יוצא געווען. איז אזוי קען מען זאגן אז אלץ וואס ער רעדט רעדט ער אין הכי נמי, רעדט ער נישט אויף דעם רעדט נישט דער רמב"ן אויף די הלל פון אכילת הפסח, נאר די גאנצע רמב"ן מתחילתו ועד סופו רעדט אלץ וועגן די הלל פון אשירו יהיה לכם, און אויף דעם זאגט ער ווען מען האט נישט געזאגט בבית הכנסת דארף מען זאגן, אבער שפעטער שטייט דאך נישט אזוי, שפעטער שטייט דאך אז די טעם וואס ס'שטייט נישט מסכת ערכין ווייל הלל של עשיית מצוות לא קתני, רעדט זיך דאך קלאר אז אלץ וואס ער רעדט רעדט ער אויף הלל של עשיית מצוה אויף די הלל של עשיית מצוה, און אויף דעם איז די נידון צו מ'זאגט א ברכה צו מ'זאגט נישט. לויט ר' חיים, די הלל של עשיית מצוה האט נישט מער כלל אהער, ווייל דער הלל של עשיית מצוה איז נישט קיין הלל וואס מ'זאגט אויף א ברכה, די גאנצע הלל איז א הלל פון אשירו יהיה לכם כי לנס קדש החג, דער הלל איז נישט קיין הלל עשיית מצוה. ס'איז ברבתי מקרא ווי קען מען עס לערנען רמב"ן? איז איך האב געוואלט אפלערנען די גאנצע רמב"ן און מיישב זיין מיישב זיין די אלע סתירות מיט די אלע קשיות דא. איך וויל דא מקדים זיין קודם כל. דער רמבן קלאר וואס דער רמבן רעדט דארט, דער אלעס וואס ער ברענגט די מחלוקת, די ריצבא מיט מיט רבי יצחק בר אברהם מיט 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 רב צמח, צו מען זאגט ברכה מען זאגט נישט ברכה, דאס איז אלץ הלל פון א עשיית מצוה. גלעדיע. וואו איז די מקור אויף דעם אז ס'איז דא א דין הלל על עשיית מצוה? וואו איז די מקור אויף דעם? וואו איז דא אזא מקור אויף דעם? איז אנדערע האבן מיר געטענה'ט, אבער ס'איז להדיא נישט ריכטיג, אז דאס איז געבויט אויף א גמרא לקמן. אין גמרא שטייט לקמן אזא לשון. אין משנה שטייט דארטן אז פסח ראשון טעון הלל באכילתו, פסח שני אינו טעון הלל באכילתו, זה וזה טעון הלל בעשייתו. איז די גמרא רעדט דאך הראשון טעון הלל באכילתו וואו איז די מקור? זאגט די גמרא אמר רב שמעון אמר יהושע רב שמעון בן יהוצדק אמר קרא אשירה אהיה לכם כי להתקדש החג חג לילה קודם חג טעון לילה שקודם חול חג לא טעון נאר נאר פס נאר יום טוב ראשון נאר פסח ראשון איז דא א דין הלל באכילתו פסח שני נישטא קיין הלל באכילתו. זה וזה טעונין הלל בעשייתו מנא הני מילי, זאגט די גמרא אפשר ישראל שוחטים את פסחיהם ונוטלים לולביהם ואינן אומרים הלל. שטייט דא אז ישראל שוחטים את פסחיהם ונוטלים את לולביהם שטייט דא איז מחייב הלל. שטייט דא לכאורה אז א מצוה איז מחייב הלל. שוחטים את פסחיהם ונוטלים לולביהם איז מחייב הלל. איז אנדערע האבן געטענה'ט אז דאס שטייט אין רמבן און אין רן אז הלל של עשיית מצוה לא קתני, דאס שטייט דא ווייל עשיית מצוה מחייב הלל, וואו איז דאס די מקור אז עשיית מצוה מחייב הלל? די גמרא. אפשר ישראל שוחטים את פסחיהם ונוטלים לולביהם ואינן אומרים הלל. דער פשט רבותי איז א פשט וואס לא ניתן לאמר כלל וכלל. אין גמרא דארטן שטייט פסח ראשון טעון הלל באכילתו פסח שני נישט, פארוואס שטייט אין גמרא? ווייל ס'דארף זיין לילה המקודש לחג, אשירה אהיה לכם חג לילה המקודש לחג. זה וזה טעון הלל בעשייתו צוליב אפשר שישראל שוחטים את פסחיהם ואינן אומרים הלל. טאמער די פשט איז אז דער דין פון ישראל שוחטים את פסחיהם גייט אויף די אכילת הפסח נישט נאר אויף די עשיית הפסח, איז פארוואס כלפי אכילת פסח איז נאר פסח ראשון נישט פסח שני? דער דין פון אפשר ישראל שוחטים את פסחיהם איז דאך סיי אין פסח ראשון סיי אין פסח שני, לשון הגמרא, אפשר ישראל שוחטים את פסחיהם ואינן אומרים הלל גייט דאך זה וזה טעון הלל בעשייתו. פארוואס אין אכילתו איז נאר פסח ראשון און פסח שני? אויב די גאנצע הלל איז הלל של עשיית מצוה, הלל של עשיית מצוה איז דאך אין פסח שני אויכעט, ואזוי ווי שטייט אויף שחיטת הפסח אז אין פסח שני אויכעט. ווי קען מען דאס לערנען פשט אין רמבן? און אנדערע האבן מיך געפרעגט טאקע. שטייט אין גמרא, אפשר ישראל שוחטים את פסחיהם ואינן אומרים הלל, אנדערע האבן מיר געפרעגט. דער טעם זאל זיין אויף אכילת הפסח אויכעט, פארוואס שטייט אז אכילת הפסח איז נאר פסח ראשון איז דא הלל נישט פסח שני? אנדערע האבן מיר געפרעגט די שאלה. האב איך געזאגט צוויי דרכים אויף דעם, איין דרך איז אז קען זיין אז וויבאלד אז מען האט שוין געזאגט הלל אויף די שחיטה איז דאס כולל די אכילה אויכעט, דארף מען נישט זאגן נאכאמאל די אכילה, איי פארוואס זאגט מען הלל באכילתו, אשירה אהיה לכם. דאס איז איין פשט. א צווייטע פשט וואס קען זיין אז דער הלל איז בשעת אפשר ישראל שוחטים את פסחיהם בשעת'ן שחיטה זאגן הלל, נוטלים לולביהם בשעת'ן נטילה זאגן הלל, אין אכילה איז נישט שייך בשעת די אכילה זאגן הלל, מ'קען זאגן פאר די אכילה, דאס איז נישט געזאגט בשעת די מצוה. איז מילא אבער איך שלא יהיה שטייט דא קלאר אז דער דין פון אפשר שישראל איז געזאגט געווארן נאר אין פסח ראשון נישט פסח שני. פרעגט זיך ווייטער די שאלה וואס מיינט דאס הלל של עשיית מצוה לא קתני, וואס איז די פשט אין דעם? האב איך דאס געוואלט פארטייטשן דער ענין. אין גמרא שטייט אין דף ל. אין דף ל"ו שטייט אין גמרא. אפשר פאר וואס איך רעד די גמרא וויל איך מאכן זאגן א שטיקל הקדמה. אין משנה שטייט פסח ראשון טעון הלל באכילתו פסח שני אינו טעון הלל באכילתו. וואו איז די מקור אז פסח ראשון טעון הלל באכילתו? וואו איז די מקור פון דעם? איז אין ירושלמי שטייט דארטן אין יענע משנה אין פרק מי שהיה שטייט אין ירושלמי אז ס'לערנט זיך פון די פסוק השיר יהיה לכם כליל התקדש החג בא ללמוד ונמצא מלמד זאגט די ירושלמי שטייט אז די שיר ביי די סנחריב איז זיין כליל התקדש בחג שטייט דא אז ליל התקדש החג איז א זמן פון שירה אזוי שטייט דארט. טאמער דאס איז די מקור אז ס'טעון הלל באכילתו שטימט נישט דער רמבן וואס דער רמבן זאגט דאס הלל של עשיית מצוה. ס'איז נישט קיין הלל עשיית מצוה, ס'איז א הלל פון השיר יהיה לכם כליל התקדש החג. און מען דארף טאקע וויסן פארוואס דער שיר איז נאר בשעת אכילה, דארף מען דאס אויך פארטייטשן. אבער אין מאירי דארטן אויף אן ארט שטייט אז די מקור פון דעם אז פסח ראשון טעון הלל באכילתו איז לחם עוני, לחם שעונים עליו דברים הרבה. דאס איז א גמרא אין פסחים ל"ו עמוד א', און דאס איז די מקור, און דאס איז די מקור וואס מען זאגט אז פסח ראשון טעון הלל באכילתו לחם עוני עונים עליו דברים הרבה. שטייט דא אין מאירי צוויי חידושים. איין חידוש שטייט אין מאירי וואס דאס איז א רש"י אויכעט דא אויף אן ארט, אז דער דין פון עונים עליו דברים הרבה איז נישט נאר אגדה נאר ס'איז הלל אויכעט. און דאס איז מפורש אין רש"י. רש"י דארט אין פסחים ל"ו עמוד א' זאגט רש"י דער לשון שעונים עליו דברים הרבה שגומרים עליו את ההלל ואומרים עליו אגדה. שטייט דא אז די הלל גייט אריין אין אומרים עליו אין עונים עליו דברים הרבה. ס'איז הלל מיט די אגדה צוזאמען. אזוי שטייט דא. און דאס איז ממש שטימט דאס די מאירי מיט דעם רש"י. וואס איז די פשט אין רש"י און די מאירי אז עונים עליו דברים הרבה מיינט דאס דער הלל מיט די אגדה צוזאמען? וואס וואס איז די משמעות פון ביידע זאכן? איז די פשוטע משמעות וואס שטייט דא אין דעם רש"י דאס איז יסוד וואס ר' חיים איז דאס מבליע בתוך זיינעם רייד אז דער הלל איז א חלק פון די אגדה. די אגדה איז נישט נאר די סיפור יציאת מצרים, נאר די הלל וואס קומט צוזאמען מיט די אגדה, איז דער הלל איז א טייל פון די אגדה. און א גרויסע מקור האב איך געפלעגט אלעמאל ברענגען אויף דעם ענין, א גרויסע מקור אויף דעם. אין גמרא אין פסחים קט"ז עמוד א' שטייט, אמר ליה רב נחמן לדא הוא עבדא, עבדא דמפיק ליה מריה לחירות יהיב ליה כספא ודבא מאי בעי למימר, אמר ליה בעי לאודועי ולשבוחי, אמר ליה פטרתן מלומר מה נשתנה. וואס האט ער געזאגט? בעי לאודועי ולשבוחי, האט ער שוין יוצא געווען דער די ערשטע האלבע פון הגדה. שטייט דא אין גמרא אז די חפצא פון הגדה לאודועי ולשבוחי, אלעמאל איז דא א הודאה מיט א שבח, ס'איז צוויי זאכן. לך נאה להודות שמך נאה לזמר. וכל החיים יודוך סלה ויהללו שמך באמת, דאס איז הודאה מיט שבח צוזאמען. סיפור יציאת מצרים איז די הודאה, הודאה איז דערציילן די גאנצע מאורעות פון יציאת מצרים, דער מהר"ל גערעדט אין די ערשטע פרק גבורת השם אז די גאנצע הגדה איז דאנקען דער אייבישטער, הודאה, אבער די ריכטיגע הודאה, הודאה וואס קומט צוזאמען מיט שבח, און די שבח איז די הלל, איז ממילא דער הלל איז א טייל פון די הגדה, דאס איז די יסוד פון ר' חיים. איז ממילא אין די הלכה פון לחם עוני שעונים עליו דברים הרבה גייט אריין סיי די הגדה וואס דאס איז די סיפור און די הודאה אויף יציאת מצרים, הודאה איז מ'איז מודה אויף יעדער פרט ופרט, דאס איז די סיפור וואס מיר כאפט מאכן יעדער פרט ופרט, אזוי שטייט אין מהר"ל, און ס'איז דא די שבח, די שבח איז די הלל. איז דער יסוד האבן מיר אפגעלערנט א רש"י, דאס איז לחם עוני. און די מאירי האט געזאגט דאס איז דער טעם וואס קרבן פסח איז טעון הלל באכילתו. אבער דא נאך א שאלה דא, דער לחם עוני שטייט אויף די מצה, דער לחם עוני שטייט נישט אויף די פסח. זה וזה טון אלע בחינות גייט דאך אויף די פסח, מהיכי תיתי אז ס'גייט אויף די פסח. איז שטייט דא נאך א יסוד אין דעם אין דעם מאירי, אז די לחם עוני איז כולל נישט נאר דער מצה אליין נאר ס'איז כולל די פסח, וויבאלד אז שטייט אין גמרא עטליכע מאל הודגש פסח למצה, איז פונקט וואס איז דא אויף די מצה א דין פון לחם עוני איז דא אויף די פסח אויך א דין לחם עוני. און דער יסוד איז מפורש דארט אין ר"ך אין דף ל"ו אין פסחים, וואס דער ר"ך ברענגט לחם עוני שעונים עליו דברים הרבה, ברענגט דאך דער ר"ך די לשון. שעונים עליו דברים הרבה זאגט ער, וזה שאנו אומרים זאגט דער ר"ך, מצה זו שאנו אוכלים על שום מה פסח זה שאנו אוכלים על שום מה. וואו שטייט עונים עליו דברים הרבה? דאס איז רבן גמליאל כל שלא אמר שלושה דברים דאס איז דער ר"ך, דאס איז רבן גמליאל כל שלא אמר שלושה דברים האלו פסח לא יצא ידי חובתו, פסח מצה ומרור, מצה זו שאנו אוכלים על שום מה. פסח שאנו אוכלים על שום מה. שטייט דא קלאר אז אז ס'גייט אויף די פסח אויכעט, ווייל ער זאגט אז דער דין פון לחם עוני דאס איז וואס מ'זאגט מצה זו פסח זה, שטייט דא אז ס'גייט אויף די פסח אויכעט, נישט נאר אויף די מצה. און דאס איז די מקור וואס איז דא א דין הלל אויף אכילת הפסח, און די דין הלל אויף אכילת הפסח קומט צוזאמען מיט די הלכה פון לחם עוני. למעשה אין די ר"ן דארטן אין ערבי פסחים רעדט ער אלץ הלל של אכילת פסח רעדט ער אין אנהייב. אזוי די לשון אין אנהייב. הלל פון אכילת פסחים. אבער הלל פון אכילת פסחים שטימט נישט אזוי גוט, ווייל בזמן הזה איז נישטא קיין פסח. וואס איז הלל פון אכילת פסחים? אבער שפעטער שטייט דא אין להדיא אין לשון הר"ן וואס ער ברענגט שפעטער ברענגט ער אזא לשון וכן קריאת ההלל על אכילת פסחים ומצה חובה רעדט ער קלאר אז נישט נאר אכילה אויף אכילת פסח נאר אכילה אויף די מצה אויכעט. וואו לערנט זיך די הלכה? דאס איז לחם עוני. געוואלט ממשיך זיין ווייטער. אין רמב"ן שטייט. אז דער הלל איז א הלל על עשיית מצוה, האבן מיר גערעדט וואס איז די פשט אין רמב"ן וואס דער רמב"ן זאגט הלל שעל עשיית מצוה לא קתני, האבן מיר אפגעלערנט פשט אין רמב"ן אז די דין הלל פון ליל פסח, נישט די הלל פון בית הכנסת, די דין הלל פון פסח פון ליל פסח דאס איז א הלל וואס איז געזאגט געווארן ווי ער זאגט על עשיית מצוה, דאס איז הלל וואס איז שייך צו אכילת הפסח והמצה, לחם עוני שעונים עליו דברים הרבה. אבער מען האט געפרעגט א סתירה, דער רמב"ן אליין זאגט עפעס אן אנדער ווארט, דער רמב"ן זאגט פאר שעת הגאולה, דער רמב"ן דארט אין קט"ז אין סוף, און דער רמב"ן אין ספר המצוות זאגט קלאר אז ס'איז שעת הגאולה, ווי שטימט דאס ביידע זאכן צוזאמען? האב איך דיר געוואלט זאגן אז דאס דאס איז דאס איז דאס איז דער פשט איז איז פארשטייט מען דא זייער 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 גוט וואס איז דא די מהלך אין רמב"ן. אין לחם עוני שטייט שעונים עליו דברים הרבה. שטייט נישט דער עצם דער עצם זאך אז מען דארף זאגן הגדה מען דארף זאגן הלל. עונים עליו דברים הרבה, די דברים וואס איך בין מחויב צו זאגן איז עונים עליו. איז אין הגדה איז דא א פריערדיגע דברים וואס מען מחויב, סיפור יציאת מצרים, וואו לערנט זיך דא? והגדת לבנך. אויף הלל וואס האט געזאגט די מאירי? זה וזה טעון הלל באכילתו זאגט ער לחם עוני שעונים עליו, אזוי שטייט אין מאירי דארט אין צדיק ד'. ווער זאגט אז ס'איז דא בכלל דין הלל? והגדת לבנך שטייט שטייט הגדה, וואו שטייט הלל? צו זאגן אז די מאירי האט געהאלטן ווי מ'האט גערעדט פריערט אז די הלל איז א חלק פון הגדה איז אין והגדת לבנך לערנט זיך אויך הלל? קען זיין. ס'איז עפעס א דבר חידוש. האב איך געוואלט דא אפלערנען אז א, און איך האב דא א מקור אין רמב"ן ווייל איך בין איינער מכיר רמב"ן, אז דאס איז אוודאי אז דער רמב"ן האט געוואוסט דעם יסוד אז ס'איז דא א חיוב הלל ליל פסח פאר די הלכה פון לחם עוני. וואו איז די מקור אויף דעם? די מקור אויף דעם וואס די ירושלמי ברענגט. השיר יהיה לכם כי נתקדש החג, ס'איז דא השיר יהיה לכם כי נתקדש החג, איז דא א חיוב הלל. וואס האט געזאגט די הלכה פון לחם עוני? די הלכה פון לחם עוני האט געזאגט אז דער חיוב הלל וואס לערנט זיך פון השיר יהיה לכם כי ליל התקדש החג, ווען אין די צייט פון דעם חיוב, די צייט פון דעם איז לחם עוני בשעת אכילת הפסח והמצה, עונים עליו דברים הרבה, די דברים וואס מחויב ליל פסח, דאס איז די הגדה וואס לערנט זיך והגדת לבנך, דאס איז די הלל וואס לערנט זיך פון השיר יהיה לכם כי נתקדש החג, ווען זאגט מען דאס? די תורה האט געזאגט זאגט דאס אויף די פסח פון די מצה, דאס האט די תורה האט געזאגט. און ממילא נישט קיין סתירה ביידע רמב"ן'ס צוזאמען, פון איין זייט שטייט אין רמב"ן אז ס'איז הלל שעל עשיית מצוה, פון די צווייטע זייט זאגט ער אין רמב"ן ס'איז אוודאי זאגט ער אן הלל מן התורה, אויף וועלכע הלל זאגט ווען מען זאגט ברכה, דאס איז די עיקר הלל וואס זאגט אין א ברכה, הלל פון שעת גאולה. ס'איז הלל פון עשיית מצוה, וואס איז הלל בשעת גאולה? די תירוץ איז האט דאך געזאגט געווארן אז די הלל בשעת גאולה וואס קומט צוזאמען מיט די הגדה, די חלק ההגדה לערנט זיך פון והגדת לבנך, די חלק פון הלל פון די הגדה, דער דין הלל פון די הגדה לערנט זיך פון השיר יהיה לכם. האט די תורה געזאגט ווען זאלסטו זאגן, זאלסטו זאגן די דברים הרבה, די דברי הגדה מיט די הלל צוזאמען וועסטו זאגן בשעת אכילת הפסח והמצה. דאס האט מען געזאגט. מיר נישט קיין סתירה, פון איין זייט האט דער רמב"ן געזאגט אז ס'איז הלל שעל עשיית מצוה, פון די צווייטע זייט האט ער געזאגט אז ס'איז שעת הגאולה, די מחייב שעת הגאולה, אבער די תורה האט געזאגט ווען מ'איז מחויב זאגן דעם הלל, בשעת אכילת הפסח והמצה. איך האב דא א שטארקע מקור, דאס איז א מקור פון די גמרא אבער ס'לערנט זיך אין רמב"ן אליין. די גמרא פרעגט אין צדיק ה' עמוד ב', זה וזה טעון הלל באכילתו, וואו איז די מקור? ראשון טעון הלל באכילתו נישט לשני, וואו איז די מקור נאר ראשון לשני? השיר יהיה לכם כי ליל התקדש בחג, לילה המקודש לחג. לילה שמקודש לחג דארף מען נישט זאגן הלל. וואס הייסט לילה המקודש לחג? ס'איז הלל שעל עשיית מצוה, וואס איז לילה המקודש לחג? מהיכי תיתי נאר יום טוב ראשון טעון שני. דער תירוץ שטייט דא אז די הלל איז א הלל פון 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 השיר יהיה לכם נתקדש החג. נאר דער הלל זאגט מען בשעת אכילה. זאגט די גמרא, דער הלל איז דא נאר יום טוב ראשון נישט יום טוב שני, יום טוב שני איז שעת הגאולה, פסח ראשון און פסח שני, פסח שני נישט זמן הגאולה. און דער יסוד שטייט כמעט אין רמב"ן נהדיה. כמעט שטייט אין רמב"ן נהדיה. ותמה על עצמך, איך לא יהיה טעון ברכה שחלה חובה כאכילת פסחים בשעת גאולה, וכן שנינו זה וזה טעון הלל באכילתם, איז עפעס א טעות דא? וסמכו על המקרא דכתיב השיר יהיה לכם כי ליל התקדש החג, וואו איז סמכו על המקרא? דאס איז די גמרא אז די הלל איז נאר די הלל פון נתקדש החג, שטייט דא אז די הלל איז הלל פון שעת גאולה, נאר מען דארף זאגן דעם הלל בשעת אכילה. ממילא נישט קיין סתירה ביידע רמב"ן'ס. לויט דעם קומט אויס להדיא נישט ווי ר' חיים, ר' חיים האט געלערנט אז ס'איז דא צוויי דיני הלל, הלל פון השיר יהיה לכם, ר' חיים האט געלערנט צוויי דיני הלל, הלל פון השיר יהיה לכם און הלל פון אכילת הפסח והמצה פון עשיית מצוה. ווי מען האט געלערנט איצטער איז דאס נישט קיין צוויי הלל רבותי, ס'איז אלץ איין הלל. דער הלל איז א הלל פון השיר יהיה לכם, דער צייט וואס מען דארף זאגן דעם הלל בשעת אכילת הפסח והמצה. זייער געשמאק אפגעלערנט דער רמב"ן. נאר אלע וואס איך האב געפלעגט זאגן דעם רמב"ן איז געקומען און געשריען א טענה, לויט דעם מהלך פארוואס זאגט מען הלל אין בית הכנסת? וואס זאגסטו בית הכנסת? פארוואס זאגט מען השיר יהיה לכם נתקדש החג? די תורה האט געזאגט זאגן דעם הלל אויף די פסח פון די מצה, וואס גייסטו דאס זאגן אין בית הכנסת? אלע האבן געפרעגט די שאלה. האב איך ברוך השם געטראפן א גאון וואס די גאון האט ליכטיג געמאכט די גאנצע ענין. אין לשון המסורת סופרים שטייט עפעס א לשון ומצוה מן המובחר לקרוא בית הכנסת, שטייט דא אז ס'נישט די עיקר מצוה, מצוה מן המובחר. וואס איז די מצוה מן המובחר? געטראפן א געוואלדיגע גאון, דער גאון אין הלכות חנוכה גאר, אז אין הלכות חנוכה שטייט אין שולחן ערוך בית הכנסת מניח בכותל דרום ונקרא מברכים משפרסומי ניסא, ס'איז דא א דין הדלקת נר בית הכנסת, זאגט דארטן דער גאון, וראיה זאגט דער גאון, מהלל בליל פסחים שנתקן על הכוס ועל המצה ואומרים אותה משפרסומי ניסא. זאגט ער אז די מקור פון הדלקת נרות בבית הכנסת משפרסומי ניסא בחנוכה, די מקור איז הלל בית הכנסת פון ליל פסח. וואס ברענגט ער פון דארטן? בפרט לויט די גאון, בפרט לויט רבי חיים, רבי חיים דאס הייבט זיך דאס נישט אן. די דין חנוכה איז א דין נר איש וביתו, בית הכנסת איז נישט נר איש וביתו, א דין א נייע הלכה משפרסומי ניסא, בליל פסח איז דאך אשר יהיה לכם, וואס איז די ראיה אז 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 ס'איז דא א דין פרסומי ניסא? די תירוץ שטייט דא אין דעם גאון אז פארקערט ווי מ'האט געזאגט איצטער אז דער הלל פון אשר יהיה לכם כדי נתקדש החג זיינעם חיוב איז על הפסח ועל המצה, לחם עוני שעוני בו דברים הרבה, אזוי שטייט דא. איז פארוואס זאגט מען בית הכנסת? מען זאגט בית הכנסת צוליב איין סיבה, ווען איך זאג בית הכנסת זאגט דער גאון אז ס'איז דא א ענין פון פרסומי ניסא, יעדע זאך וואס איז פרסום הנס האט א משמעות בית הכנסת, הלל ברבים איז א פרסום הנס, און אלס פרסום הנס איז מצוה מן המובחר דאס זאגן בשם בית הכנסת. שטייט דא אז הלל בית הכנסת איז פרסומי ניסא. אבער פארקערט, די עיקר דין איז הלל איז על אכילת הפסח והמצה, אבער דער הלל איז א דין על פרסומי ניסא. דאס שטייט דא אין דעם גאון. די גאון האט ליכטיג געמאכט דעם ענין פון הלל בית הכנסת. אבער מען האט מיר געפרעגט ווייטער, איך וויל גיין ווייטער אויף דעם מהלך. אין נר חנוכה איז דער הלכה איז אז נר איש וביתו, אבער איינער האט שוין געמאכט בית הכנסת, מאכט ער נאכאמאל נר איש וביתו. פרעגט זיך דאך די שאלה, פארוואס אין מסורת סופרים שטייט אז ווען ער האט געזאגט א ברכה בית הכנסת איז ער נישט מברך א צווייטע מאל בשעת אכילת הפסח והמצה, אז די גאון איז עס מדמה צו הדלקת הנרות בבית הכנסת, דארטן איז דאך א מענטש וואס האט מדליק בית הכנסת איז מאכט נאכאמאל א ברכה בביתו, דארט זאל ער אויך מאכן נאכאמאל א ברכה בביתו, אזוי האט מען געפרעגט די שאלה. אבער אויף דעם האב איך געזאגט נאך א יסוד און דאס ווייזט א גאנצע מהלך דא אין די גאנצע רמב"ן שטייט דא אין יסוד. אין נר חנוכה זאג איך נאך איין יסוד, מצד די תקנה ודברי סופרים איז נאר נר איש וביתו, נישטא קיין מצוה נישט אין בית, אז מען זאל גיין בית הכנסת, די גרעסטע פרסום הנס איז דא א שול וואס מען דאווענט דארט טויזענט מענטשן, געוואלדיגע פרסומי ניסא, איז ער נישט יוצא נר איש וביתו. נאר חזל האט מתקן געווען מצוה מן המובחר א דין נוסף וואס זאל זיין בבית הכנסת פרסומי ניסא, אבער נישט דאס איז די עיקר מצוות הדלקה. מען מאכט א ברכה אויף בית הכנסת, אבער דאס פטר'ט נישט די נר איש וביתו, ס'איז א באזונדער מצוה נר איש וביתו. איך זאג דא ווי מען האט געזאגט איצטער, די מצוות הלל איז א מצוה וואס לערנט זיך פון אשר יהיה לכם כי נתקדש החג, וואס איז דאס אשר יהיה לכם כי נתקדש החג? הלל בשעת גאולה. דער הלל בשעת גאולה קען מען זאגן בית הכנסת אויכעט. איי די תורה האט געזאגט לחם עוני, עוני רבה איז דאס זאגן אויף אכילת הפסח והמצה? ס'איז נישט מעכב. די תורה האט געזאגט איך וויל זאלסטו זאגן די הלל מיט די הגדה על הפסח ועל המצה, אבער אבער דו ביסט יוצא אן פסח און מצה אויכעט, ס'איז אויך א דין הלל. ממילא ווען איך זאג נאכאמאל על הפסח ועל המצה, האב איך שוין די ברכה אויף די מצוה פון אשר יהיה לכם כי נתקדש החג, איך דארף נישט מאכן קיין נאכאמאל א ברכה. אבער מען האט מיר ווייטער געפרעגט, און אויף דעם וויל איך גיין ווייטער. אויב אזוי פארלירט ער אין בית הכנסת, ווען ער זאגט אין בית הכנסת האט ער שוין יוצא געווען די הלל פון אשירה לכם כי נתקדש בחג אין בית הכנסת, האט ער שוין יוצא געווען, האט ער נישט דער הלל פון לחם עוני שעוני בדברים הרבה על אכילת הפסח והמצה, האט ער דאס פארלארן וואס די תורה וויל זאל זיין אכילת הפסח והמצה, דאס יוצא געווען, אבער דאס פארלארן די עיקר הדין, די עיקר הדין איז על אכילת הפסח והמצה. האב איך געוואלט דא זאגן איין יסוד, איך האלט עס א ריכטיגע יסוד. מצה איז נישטא קיין צוויי מצות, אז איך בין יוצא געווען מיט מצה קען איך נישט זאגן נאך, קען איך נישט עסן נאכאמאל מצה. הלל האט נישט קיין גבול, הגדה האט נישט קיין גבול, איך זאג איינמאל קען איך זאגן די צווייטע מאל אויכעט. אז איך זאג אין בית הכנסת קען איך זאגן נאכאמאל הלל על אכילת הפסח והמצה. איי האב איך יוצא געווען? זמן גאולה איז א זמן פון א שיר, איך קען זאגן צוויי מאל די שיר, ס'איז אויך געזאגט הלל. נישטא אזא זאך אז ס'איז נאר איינמאל, א שיר קען מען זאגן צוויי מאל מיט דריי מאל אויכעט. אז איך האב שוין געמאכט אין בית הכנסת, איז ממילא קען איך נאכאמאל ממשיך זיין און זאגן הלל לקיים לחם עוני, לקיים עליו דברים הרבה, זאגן די הלל מיט די הגדה על אכילת הפסח והמצה. איז ממילא איז אלץ איז גוט. דאס וואס ער זאגט בבית הכנסת פארלירט ער נישט דער הלל על אכילת הפסח והמצה. ער קען זאגן אין בית הכנסת צוליב פרסומי ניסא ווי שטייט אין גאון, און ער קען זאגן שפעטער נאכאמאל וואס ער וואס ער קען זאגן א צווייטע מאל וואס ער קען זאגן כדי צו מקיים זיין הלל על אכילת פסח והמצה, און ער וועט האבן אלץ. אבער ברכה דארף ער נישט זאגן קיין צוויי מאל, ווייל ער האט שוין געזאגט הלל על בית הכנסת, און הלל בית הכנסת איז דאס געזאגט הלל, די הלל פון אשירה לכם קען מען זאגן בית הכנסת אויכעט, מאכט מען אויף דעם א ברכה, האב איך שוין געזאגט א ברכה, קען איך נישט זאגן קיין נאכאמאל א ברכה, ווייל איך א ברכה האב איך שוין געמאכט. פארוואס מצוה מן המובחר זאגן בית הכנסת? די מצוה מן המובחר זאגן בית הכנסת פארוואס זאגט די גאון משום פרסומי ניסא? דאס איז מצוה מן המובחר. א צווייטע מאל דארף איך נישט בענטשן ווייל איך האב ווייל איך האב שוין געמאכט א ברכה אויף אשירה לכם כי נתקדש החג. אבער אבער דאס איז נישט קיין סתירה. רבי חיים האט געפרעגט, איך דארף זאגן נאכאמאל צו איך דארף נישט? איך דארף זאגן נאכאמאל צו מקיים זיין לחם עוני, צו זאגן די אשירה לכם כי נתקדש החג אויף הפסח והמצה, און איך קען עס מאכן אפילו אז איך האב יוצא געווען. אבער נאכאמאל א ברכה דארף איך נישט, ווייל איך האב שוין געמאכט א ברכה, און שוין געמאכט א ברכה דארף איך נישט זאגן קיין נאכאמאל א ברכה. און ממילא לויט דעם פארענטפערט דער גאנצער רמב"ן, אלץ אלץ לערנט זיך זייער געשמאק. ס'איז נישט ווי רבי חיים האט געלערנט אז ס'איז צוויי הלל, נישט ווי רבי חיים האט געלערנט ס'איז צוויי הלל, ס'איז אלץ איין הלל רבותי. די הלל פון אשירה לכם. די תורה האט געזאגט, פונקט ווי די הגדה, ס'איז דא א מצוה פון והגדת לבנך, א מענטש וואס האט נישט קיין פסח ומצה איז דא אויך והגדת לבנך. אבער ווען ער האט פסח ומצה דארף ער זאגן א פסח ומצה. הלל אויכעט דארף ער זאגן א פסח והמצה. אבער בית הכנסת וואס נישטא קיין פסח ומצה, ס'איז אויך געזאגט הלל, ס'איז אויך געזאגט אשירה לכם. פארוואס זאגט מען בית הכנסת? פרסומי ניסא. אבער אבער זאגן נאכאמאל א ברכה, א ברכה האב איך שוין געמאכט, האב איך שוין געמאכט, דארף איך נישט מאכן, דארף נישט מאכן די צווייטע מאל. פארלארן די די הלל פון אכילת הפסח האט מען נישט פארלארן. מ'קען זאגן מצה קען מען עסן איינמאל, הלל קען מען זאגן צוואנציג מאל אויכעט, מען קען ממשיך זיין די שיר די גאנצע נאכט, קען מען מאכן די שיר על אכילת הפסח והמצה, דאס איז די מהלך אין רמב"ן. איך האב געוואלט רעדן, די צייט איז שוין, די צייט איז שוין דחוק, אבער כאטשיג ענדיגן איין זאך. ווי דער גאון האט געלערנט קומט אויס להלכה. אז וואס איז די הלכה וואס מען זאגט בית הכנסת מסכת סופרים, ס'איז מער נישט א הלכה איינער וואס דאווענט בית הכנסת וואס איז דא פרסומי ניסא, וואס איז זיין די דין אז א מענטש איז קראנק ליל פסח איז ער קראנק נישט געזונט, וואס זאל ער טון, זאגן הלל בליל פסח צו נישט זאגן הלל בית הפסח, נישטא קיין בית הכנסת נישטא קיין פרסומי ניסא, וואס זאל ער טון? ווי מען האט געלערנט אין גאון איז די פשט די זאגן הלל ביינאכט בשעת די תפילה איז דאס נאר בית הכנסת, נישט בית הכנסת נישטא אזא זאך. אין ברכי יוסף שטייט נישט אזוי, ברכי יוסף שטייט להלכה ולמעשה אז א יחיד וואס דאווענט ליל פסח זאל ער אויך זאגן הלל בברכה בליל פסח, אזוי שטייט אין ברכי יוסף. די שאלה איז וואס טוט מען דא מיט דעם גוי? האב איך געוואלט בויען אז לכאורה איז דאס א מחלוקת ראשונים וואס אין דעם איז תלוי דעם ענין צו ווי די גאון צו ווי די ברכי יוסף. אין לשון הטור שטייט אזא לשון. ויש מקומות שנהגו לקרוא את ההלל בבית הכנסת בציבור, ווי דער גאון האט געלערנט, וואס איז דער טעם פון לקרוא הלל בבית הכנסת? פרסומי ניסא. ער זאגט א צווייטע טעם, כדי שלא יצטרכו לברך עליו בשעת הגדה. די גאנצע טעם וואס מען זאגט הלל בבית הכנסת כדי זאל מען נישט דארפן זאגן זאגן א ברכה בשעת הגדה. וואס האט אים געארט זאל זאל מען זאגן הלל בשעת הגדה, וואס איז די חסרון אין דעם? זאל מען זאגן בשעת הגדה. איז די פשוט'ע פשט אין טור אז ער האט געהאלטען אז בשעת הגדה איז דא א הפסק. ממילא האט מען געוואלט זאגן הלל בבית הכנסת זאל נישט זיין קיין הפסק. און ער זאגט אז שפעטער וכשהוא קובע בביתו צריך לברך עליו שכבר בירך עליו בבית הכנסת, ממילא ווען ער האט שוין געזאגט בבית הכנסת דארף ער נישט זאגן קיין נאך א ברכה. שטייט דא לידי אז די טעם איז נישט צו פרסומי ניסא, די טעם איז כדי זאל נישט זיין קיין הפסק, דאס איז די פשט אין דעם. האט מיר געמאטערט פשט אין טור, וואס איז דער דין פון הלל בבית הכנסת? וואס איז דאס דער הלל בבית הכנסת? דער גאנצע הלל איז געזאגט געווארן בשעת אכילת הפסח והמצה, פארוואס זאל זאגן בבית הכנסת? מהיכי תיתי? איז אז איז איז ווי מ'האט געלערנט פון דעם גאון פרסומי ניסא, אבער נישט פון די גאון, וואס איז די ענין זאגן בבית הכנסת? איז דא צוויי דרכים דא ווי צו לערנען אין טור, איז איין וועג וואס מ'קען לערנען אין טור, די זעלבע זאך וואס מ'האט געלערנט אין רמב"ן, נישט ווי רבי חיים, ס'איז נישט קיין צוויי הלל רבותי, ס'איז איין הלל, די הלל פון שעת הגאולה דארף עס זאגן בשעת אכילת הפסח, ס'איז אלץ איין הלל, נישט קיין צוויי הלל. וואס ער האט געהאלטן האט ער געהאלטן איין זאך, מען האט אפגעלערנט א יסוד אין רמב"ן אז הלל קען מען זאגן צוויי מאל נישט נאר איין מאל. איז ווען די גאון לערנט וואס זאגט מען הלל בבית הכנסת אלס וואס? פרסומי ניסא, ווי ער האט געלערנט האט געלערנט אז דער הלל פון ליל פסח פון על אכילת הפסח פון המצה האט א חיסרון כלפי די ברכה ווייל ס'איז דא א הפסק אזוי ווי שטייט אין טור פריערט, וכדי זאל מען זאגן הלל מיט א ברכה דארף מען זאגן בבית הכנסת. וואס איז די ענין פון דעם? ווייל זאגן הלל שפעטער איז דאס מיט א הפסק. פרעגט זיך די שאלה אז דו זאגסט בית הכנסת האט דאך שוין יוצא געווען, וואס זאגסטו נאכאמאל הלל? די תירוץ איז אלץ ווי מיר האט דא געלערנט דעם יסוד. הלל קען מען זאגן צוויי מאל אויכעט. איז איך זאג הלל בית הכנסת, און איך זאג שפעטער א צווייטער הלל, און די צווייטע הלל צו מקיים זיין לכי משה דברים הרבה, איי האב איך שוין געזאגט בית הכנסת קען מען זאגן א צווייטע מאל הלל אויכעט מקיים זיין די לחמוני, אבער איך זאג דער הלל בית הכנסת כדי זאל נישט זיין קיין הפסק מצד די ברכה, דאס איז די טעם פון דעם. דאס איז איין פשט וואס איך האב געזאגט אין טור. א צווייטע פשט וואס איך האב געהאלטן אין טור, עפעס האט עפעס א משמעות דער לשון דא, אז אין טור קען מען זיין אז מיר אז די פשט איז ווי רבי חיים. אין רמב"ן האב איך אויך געלערנט לידי נישט רבי חיים, ווייל דער רמב"ן רעדט אויף די הלל פון א נתינת מצוה, אבער לויט די טור קען מען לערנען מיט רבי חיים קען זיין אז ער האט געהאלטן אז ס'איז דא צוויי הלל, די הלל פון אשירה לכם כדי להתקדש החג, און ס'איז דא א צווייטער הלל מצד לחם עוני, מצד די, רבי חיים זאגט נישט קיין לחם עוני, רבי חיים זאגט מצד די הגדה, די הלל פון הגדה, איך האב געזאגט אז דער הלל גייט צוזאמען מיט די הגדה מצד די הלכה פון לחם עוני. איז ממילא דער ווען ער זאגט נישט בית הכנסת ער זאגט בשעת הגדה איז ער מקיים ביידע הלל'ס בשעת בשעת אכילת הפסח בשעת אכילת המצה אבער דאס איז א חיסרון כלפי די ברכה ווייל ס'איז דא א הפסק זאגט מען די הלל בית הכנסת צו מקיים זיין די הלל פון אשירה לכם און מ'קען זאגן א ברכה ווייל דארט איז נישטא קיין הפסק. און שפעטער זאגט מען נאכאמאל הלל מקיים זיין די צווייטע הלכה, די הלכה פון הלל מיט די הגדה, און אין די צווייטע הלכה איז נישטא קיין ברכה. דאס איז די צווייטע צד, דא קען מען שוין זאגן רבי חיים. אין רמב"ן ווייזט אויס אז ס'איז אלץ הלל של עשיית מצוה, אבער אין רבי חיים קען זיין אז די גאנצע נושא פון די ברכה איז נאר אשירה לכם, די דין פון הלל מיט די הגדה האט נישט קיין ברכה ווי מ'האט געלערנט אין רבי חיים. און דער א' פון השירו לכם זאגט מען אין בית הכנסת קען דאס נישט זיין קיין הפסק, און די א' מיט די הגדה האט בכלל נישט קיין דין ברכה. אבער איך זאג דא איין זאך, ווי מען האט געלערנט אין טור, ווי מען האט געלערנט ווי דער גאון, דער רמב"ן, שטימט נישט דער ברכי יוסף. אויב ס'איז א דין פון פרסומי ניסא אזוי ווי אזוי ווי ווי הדלקת נרות חנוכה בבית הכנסת. דאס איז נאר בציבור, יחיד וועט נישט זאגן. אבער דער טור איז גערעכט ברכי יוסף. די א' פון בית הכנסת גייט נישט צוליב פרסומי ניסא, די א' גייט צו דעם זאל זיין א הלל אן א הפסק, כדי כדי די ברכה זאל נישט האבן קיין הפסק, און דאס איז נישט קיין סתירה צו די שפעטערדיגע הלל וואס איז נאר א חלק פון הגדה, און די הלכה זאל נישט זיין קיין הפסק איז נישט נאר בציבור, א יחיד אויכעט, א יחיד טוט אויך זאל נישט זיין קיין הפסק. דאס האב איך געלערנט איז למעשה דא נאר צוויי דרכים דא, די דרך פון רמב"ן וואס מוז גיין מיט דעם גאון ווי מען האט געלערנט, די דרך פון טור וואס דאס קען גיין מיט רבי חיים אויכעט, און נפקא מינה פון די ביידע דרכים איז ברכי יוסף. לויט דער רמב"ן איז אלע בית הכנסת איז נאר בית הכנסת שביחיד ווי מען האט געלערנט פרסומי ניסא, און לויט די טור ביחיד דארף מען אויך זאגן די הלל. דאס איז דאס איז די עיקר דברים. איך זע דא די צייט איז שוין שפעט איך וועל שוין דא ענדיגן. זאל זיין א גוטן יום טוב און דער אייבערשטער זאל העלפן בניסן נגאלו ובניסן נציל מגואל און זוכה זיין וואס גיכער מען קען נאך זוכה זיין היינטיגס יאר אויכעט לאכול מן הזבחים ומן הפסחים אשר יעלה דמן מקרבנו בכל לב רצון און זוכה זיין וואס גיכער נאמר לפניו שיר חדש על גאולתנו ועל גאולת נפשינו א גוטן יום טוב.